Gynawn da pawb, a chroeso i'n gath eto. Wel, mae yna llawer o bethau i'w gwneud yn yr ardd. Dydw i ddim yn gwybod be i'w wneud yn gynnaf. Mi fyddai'n gwneud rhywbeth nad oes angen ei wneud. Mae gen i raglenni, neu ddau. Be fedrai i'n gwneud efo nhw yn yr ardd? Os da chi'n gwylio gaddiw a mwy ar S4C, mi fyddwch chi'n gofyn be fyddai Menig Willem yn ei wneud. Syniad da yn wir, ond dwi eisiau gwneud rhywbeth anhygoel efo'r rhaglenni. Draw fan na, mi feddwn ni weld copa Moel y Ges. Sgwni, fedrwn ni ddefnyddio'r rhaglenni i wneud ffram bella, i edrych drwyddo i weld y bryn yn y le ei hun. Efallai ddim. Draw yng Ngastell Penrhyn yr Ardd ym Mangor mae bwy a ffiwsia. Ac, wrth gwrs, draw yng Ngaf Bodnant ger Bai Golwyn mae bwy Tresu Aur. Mi fedrwn ni wneud hynny. Mi fedrwn ni wneud bwya. Dwi'n meddwl, mae ein bwya ni'n yr un mor dda ar enni. Mae o'n rhywbeth arbennig. Ryfeddol ym mhob modd. Be da chi'n meddwl? Hwyl fawr tan y tro nesa. Wel, gade.